a su nombre, ¿verdad, chicos? Y el sonido de las vocales, el sonido es igual que su nombre. ¿Sale, chicos? Muy bien. La letra F la utilizamos para escribir feo. ¿Qué más? Flaco. ¿Qué más? Fish, que es pescado, pez. ¿Qué más? Foco, foco. ¿Qué más? ¿Cómo? Ficha, muy bien. ¿Otra palabra? ¿Cómo dijiste, Arlet? Fresa, fresa. Muy bien. Ahí se escucha el sonido. Entonces, ¿cuál es el sonido de la consonante F? Hagan así, como si sopláramos entrecerrando los dientes y los labios, ¿verdad? Y decimos A, B, C, D, E, F. Otra vez. A ver, Hani, queremos escuchar tu hermosa voz y decimos A, B, C, D, E, F. Ahora lo decimos rápido como el Rey McQueen, ¿sí? Ok. A, B, C, D, E, F. F. Nada más dicen F, trampositos. Otra vez, chicos. A, B, C, D, E, F. Muy bien. ¿Ahora lo quieren decir en inglés? ¿Sí? Ahora en inglés. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. Ahora silenciamos nuestros micrófonos y les voy a presentar una diapositiva del sonido de la letra E y la letra F. ¿Listos? La E suena E, la E suena E. Elefante, elefante, la E suena E. Muy bien, chicos, ahora vamos con la letra F. Recuerden que esta es una consonante y las consonantes no suenan como lo dice su nombre. El sonido de la F es F. Vean cómo hacemos los labios. Cantamos. La F suena F. La F suena F. Foca, foca, la F suena F. Ahora van a cantar conmigo. Vamos a acompañar. ¿Listos? La E suena E. La E suena E. Elefante, elefante. La E suena E. Ahora vamos con la letra. ¡Ay, ya se me olvidó! ¿Cómo se llama esta letra? Ya se me olvidó, chicos. ¿Quién me quiere ayudar? F. ¡Oh, sí! F. Gracias, Ian. Fish. Y ahí está un pescadito. ¿Ya vieron el pez? Con F se escribe fish. Pez. O también se escribe foco. Foca. A ver, vamos a cantar. ¿Qué animal queremos decir? ¿Fish? ¿Foco o foca? Vamos a... ¿Fish? Ok, primero fish y luego foca, ¿vale? Vamos a cantar y después cantan ustedes solitos. La F suena... A ver, soplen. La F suena... Fish, fish. La F suena... Eso. Ahora vamos con foca. A ver. Foca, foca. La F suena... Y soplamos.